Хөрмәтле телестудия хезмәткәрләре, һеҙҙең йырлы-моңлы музыкаль ҡотлауҙар программаһы аша ҡәҙерле кешебеҙ Гәрәева Зәбиҙә Исмәғил ҡыҙын матур юбилейы менән тәбрик итергә теләйбеҙ тип башлана беҙҙең студияға килгән тәбрикләү сәләме. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, ҡыҙым, һылыуыбыҙ, апайыбыҙ, ҡайынбикәбеҙ Зәбиҙә Исмәғил ҡыҙы Гәрәева 1961 йылдың 14 мартында донъяға килә. Мәктәпте тамамлағас, 1976 йылда Салауат ҡалаһына училищеға уҡырға инә. Ҡулына диплом алғас, шунда эшкә ҡала. 1985 йылда Ишембай районы егете Мәжит Гәрәевты осратып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. Күп тә тормай Күгәрсен районы Йомағужа ауылына күсеп килеп төпләнәләр. Татыу ғаиләлә 3 батыр ул үҫә. Әлеге көндә ҙур улдары Илмир, килендәре Светлана менән Өфө ҡалаһында ғүмер итәләр. Азамат исемле улдары бар. Марсель Салауатта йәшәй. Килендәре Гүзәлиә менән Ринал исемле ул тәрбиәләйҙәр. Төпсөктәре Илфат та Өфөлә. Юбилярыбыҙҙы иң матур, күркәм байрамы, тыуған көнө менән ҡотлап, иң изге, яҡты теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Һиңә ныҡлы һаулыҡ, бәхет, шатлыҡ, ғаилә именлеге, күтәренке кәйеф, йән тыныслығы теләйбеҙ. Бәхетеңә һөйөнөп, изгелек, мәрхәмәткә ҡойоноп, барыбыҙҙың да күңел йылыһын тойоп, шатлыҡ, ҡыуаныстар ғына кисереп, бәхетле булып, бәрәкәтле, мул тормошта оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип итһен. Әлегеләй саф йылмайып, тормошоңдан ҡәнәғәт булып, балаларыңдың игелегендә йәшәргә яҙһын. Йәшкә ҡарап күңел ҡартаймаһын. Сапһын әйҙә ғүмер саптарың, ғүмереңдең әле йәшәп туймаҫ, гөрләп торған елле саҡтары. Һин булғанға беҙҙең тормош матур, һин бит беҙгә оло бер терәк. Йондоҙҙарға ай нисек кәрәк, һин дә беҙгә шулай бик кәрәк. Иң изге теләктәр менән Санъяп ауылынан атайың Йәмил, һылыуҙарың Әлфиә, Илвира, кейәүҙәрең Хәбир, Рәшит. Салауат ҡалаһынан апайың Миңнур, еҙнәң Әмир. Белорет районы Шығай ауылынан ағайың Камил, еңгәң Нәжиә. Мәскәү ҡалаһынан апайың Зөлфиә, еҙнәң Рәйес һәм уларҙың балалары, ейән-ейәнсәрҙәре. Хөрмәтле Зәбиҙә Исмәғил ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ҡушылабыҙ һәм һеҙгә ҡорос тайныҡлы һаулыҡ, аяҙ имен иртәләр теләп, музыкаль бүләкте тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Бөгөн синең туған көнө